kuyo le ndawo ngaye imini yovuko umdala wezulu nomhlaba sisondela kuwe sinelo themba moyo egcwele lokuthi sovuswa nathi kunye nenhloko yabakholwayo siyakuthandaza mdala wezulu nomhlaba nalizwi lakho sazothethwa phakathi kwempilo zethu. Father Lord, create something new in our lives. Let us see a different side of you once again today so that we can go home convinced that you are indeed a living God in our lives. Siyakuthandaza siyacela moyo egcwele ngalizwi lakho ngiyothula dalo ukuthi ufundisa mlilo zonke ngegama lenkosi uJesu Kristu umsindisi wethu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Xolo lenkosi malibeni nathi sonke. Ndiyabulisa ngayo le mini namhlanje ngelihle igama lenkosi uJesu. Ndibulisa kuTata nakumama uPostile bekhona phakathi kwethu. Ndicela sibaphe izandla egameni. Ndibulisa koTata nomama befundisi bonke. Ndibulisa abavangeli, prophets, fivefold ministry yonke ngelihle igama lenkosi uJesu Kristu. Ndibulisa oTata abakhulu, ndibulisa omama abakhulu, ndibulisa abazalwane, ndibulisa oDade, ndibulisa abantwana abancinci ngelihle igama lenkosi osisi abadala, the worship, the visitors esinazo ngayo le mini namhlanje ngegama lenkosi uJesu Kristu. Mayibonkosi bathandekayo, ndingumzalwane, ndinguJonas Fani, ndinguMasiqole igama ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu Yesu, wayinceda impilo yam ndingenanjongo zawuncedwa. Mayibonkosi bathandekayo, ndizalelwe ekhayeni elikhonzayo, ndikhulela eStrand kutatomkhulu nakumakhulu abandingintroducer kwindima yokhonza. Mayibonkosi bathandekayo, ndikhula phakathi koomalume ke abandifundisa nabo ngeyabo indlela. Mayibonkosi bathandekayo, utamkhulu nomakhulu befake inkonzo lapha, bona befakela inkonzo lapha. Mayibonkosi bathandekayo, but uThixo wanceda throughout all of that. Mayibonkosi bathandekayo, yalilizwi lakhe elimayo eliphumelelayo empilweni yam. Mayibonkosi bathandekayo, zange bafe koomalume, basaphila. Mayibonkosi bathandekayo, basekhona. Mayibonkosi bathandekayo, kwaye basaqhuba ngalaa ndlela beqhuba ngayo. Mayibonkosi bathandekayo, uThixo wanceda. Mayibonkosi bathandekayo, ndijabulile ke ndinenkosikazi. Mayibonkosi bathandekayo, umama uJonas. Mayibonkosi bathandekayo, thuba ndinothi le ndawo kamama uJonas. Mayibonkosi bathandekayo, mama uJonas. Mayibonkosi bathandekayo. If ndibhala kakuhle apha enyakeni sizobe sigqoke 10 years. Siyafuna ukufisa masithi. Cela singanguthatha no apha empilweni kwam ndiyazibona uba ndingabudala ngokosibathandekayo xa ndikhawula 10 years. Mayibonkosi bathandekayo, wasibabaleke uThixo ngomntwana we-1 ubunakho. Mayibonkosi bathandekayo, there was a lot behind elaa gama. Mayibonkosi bathandekayo, sambona uThixo ngenene unakho kuyo yonke le minyaka. Mayibonkosi bathandekayo, uThixo usigcinile usithwele kude kwalapha. Mayibonkosi bathandekayo, ndimile ke namhlanje khona ukuze ndize nezwi. Mayibonkosi bathandekayo, cha ndiphantse ndanditlonta ngalo mhlabelelo. Mayibonkosi bathandekayo, ndicela ukuyithetha le nto namhlanje. Mhlabelelo uyandibulala kangcwele. Mayibonkosi bathandekayo, xa ndiphakama ngase ndingahlatyelelwa, ngase ndithande ngophakama ndize. Mayibonkosi bathandekayo, because umhlabelelo nto esenditshilo izolo unento eyenzayo apha entliziyweni yomntu. Mayibonkosi bathandekayo, and when you worship God truly inhliziyo yakho iyafa. Mayibonkosi bathandekayo, ukufakwayo usuke kule ndawo ube kuyo uThixo bakuthathe akubeke kwenye indawo. Mayibonkosi bathandekayo, so I'm supposed to deliver a message ngoba mhlabelelo uyandibulala, ndizayilibala le nto ngoba ndiyayithetha. Mayibonkosi bathandekayo, but we trust the Lord and when is working. Ndiyahlalela indibano yomhlabelelo nje wodwa. Mayibonkosi bathandekayo, uhlatyelelo lwemanti silile. Mayibonkosi bathandekayo, uThixo asigoduse. Mayibonkosi bathandekayo, siyohlala ezulwini just for a few hours. Mayibonkosi bathandekayo, then sibuye sizezandla emhlabeni. Mayibonkosi bathandekayo, sibuye emhlabeni sibaxele bona there is a place that is better than this place. Niyibona mayibonkosi bathandekayo, there is a place apho khona kumnandi khona. Mayibonkosi bathandekayo,
mayibonga sibathandekayo. Le nto kasingaba ngaphakathi abantu bethu sivele si-switch off izinto zalapha emhlabathini nezinto ezisikhathazayo. Kasile ndawo si-switch on mode kaThixo because sifuna ugoduka mayibonga sibathandekayo. Lapho siqhaqha khona inhliziyo yethu kasilapha. Lapho sichazula khona simeze phambi koThixo mayibonga sibathandekayo. uThixo abone namaqhakuva angabonwa ngabantu mayibonga sibathandekayo. Abathatha abakuse mayibonga sibathandekayo. So kasile mode sikuyo siyafathile enyameni. Le nto esifuna ukufena ebuya ingathi siyaphambana. It's because sigqokile mayibonga sibathandekayo. Bathandiselanga lonto namhlanje imini yofuko mayibonga sibathandekayo. Lapho iBhayibheli zethu sekuncwadi yaseRoma chapter 8 verse number 9 uxesha lesivumela umoya sivumela sizayaqasibhala kuRevelations chapter 1 verse 5 cela sifocus phaya kuRomans chapter 8 verse number 9 abayifuneneyo ukufunda kule iBhayibheli ngifuna kule version yesiXhosa ka-1996 Roma chapter number 8 verse 9 sihloko ndawo umoya umniki bomi so ufunda ke nabo balifumene I think usibhale sigcwele ithi ubomi ngokomoya so ufunda ku verse 9 ke mina aningabo abaphila ngokwesimo ningabo abakholelwa ngumoya ukuba kambe umoya kaThixo uhleli kuni ke umuntu engenaye umoya kaKristu akangokaKristu ukuba uKristu ukho kuni nangona umzimba wenu ufile ngenxa yesono umoya yena uninika ubomi kaloku nenzwe amalungisa ukuba ke umoya kaThixo owamvusayo uYesu ekufeni ukho kuni neyenu imizimba uThixo uyakuyinika ubomi ngomoya wakhe okhoyo kuni. Amen. Ndicela ukufunda iBhayibheli yesiXhosa isibhale sigcwele andifundele uverse 11 kule ndawo esifunda kuyo. Ndifuna nje uverse 11 kule ndawo esifunda kuyo. Verse 11 yedwa. Ukuba ke umoya walowo omvusayo uYesu owafileyo umi ngaphakathi yena owamvusayo uKristu kwabafileyo uyakuyenza iphile ngemizimba yenu enokufa ngaye umoya wakhe omiyo ngaphakathi kwenu. Cela uphindele mfundisi. Verse 11. Ukuba ke umoya walowo omvusayo uYesu owafileyo umi ngaphakathi kwenu yena owamvusayo uKristu kwabafileyo uyakuyenza iphile nemizimba yenu enokufa ngaye umoya wakhe omiyo ngaphakathi kwenu. Sishilelo chapter 1 verse number 5. nakuYesu uKristu olingqina elithembekileyo owamasibulo kubo abafileyo umphathi wokumkani bomhlaba kulowo wasithandayo wasikhulula ezimeni zethu elelakhe igazi wasenza okumkani nababingeleli kuye uThixo uyise kuye makubekho usuko namandla kuse emaphakadeni asemaphakadeni. Amen. Nkosi sikelele funda kwelisukayo ngokunabo naphakade. Amen. Ndiyaxolisa ukuthula ipulpiti phaa phezulu no-worship protocol yenkonzo ndiyithobele lapha ezantsi nibakude xa ndiphaa phezulu mayibongosi bathandekayo ndiyazithanda into zam zisondele zibe lapha kuyo mayibongosi bagcwele apha siva ilizwi lenkosi kwincwadi yaseRoma uPawulos ubhalela ibandla laseRoma
When you read from verse 1, for the past 2 days, into esivile apha ukubana amandla wegazi likaYesu aluncedo empilweni yethu. Mayibongo sibathandekayo. Babe silapha siqala le conference sava abanye ipasika isekwe kanjani na. Sava ukuthi ipasika yokuqala yaselebreyithwa eyibuta. Mayibongo sibathandekayo. Nalapho kwakusetyenziswa igazi. Mayibongo sibathandekayo. Because of uThixo, once umuntu lona akabikho kwiform yobuThixo, eyona nto emenza ubana umuntu akwazi ukuma angene phambi koThixo, uye athethelele igazi. Igazi lingathanga lachitheka, umuntu akakwazi ukuma phambi koThixo. Mayibongo sibathandekayo. Umuntu akakwazi uba ne-access kwizinto zobuThixo. Mayibongo sibathandekayo. So into esiko ukubana igazi liyasinceda lisihlamba izono. Mayibongo sibathandekayo. Livuselele umuntu
baphule amathambo wabo. Abantwana ababili kunye noKristu emnqamlezweni afuna kunceda abantu xa beyathula lamisiba baphule amathambo before bayokwatsho. But bayafika kuJesu Kristu, bafika uYesu sefile, then uYesu abaphule wapha amathambo, abaphule umzimba wakhe ofake engcwabeni. Xa ufaka engcwabeni, they think into yobana ugqityiwe yonke into yoyise, but there was a way ngelakhetha uKristu into yobana in the third day ndizawuvuka, ngosuku lwesithathu ndizawuvuka. Uvuka ukhona ndizawuvuka. Yes, in the bury the flesh, but kona umzimba wona ndizophinda ndiwuvuke. If efunga iBhayibhile ithi bayovuka abantu abafileyo, uKristu yayingamoyisi. If uzaya incwadi kaMarko 4, kaMarko chapter 5 verse 21, uzawuhlangana noYesu abuye eGadara. Incwadi kaBhayibhile ayifunga eGadara, wahlangana nendingile yabantu imkhawela. Uthi xa esiya kuba bakhuma uyayiwe phakathi kwabo, esitholekela intombi yakhe. Incwadi kaBhayibhile baya endlini yayiwe, wavusa intombi uyayiwe endlini. So le nto yokuvusa abantu abafileyo yayingengomqa uKristu. It was part of i-DNA yakhe. Uhambe uyofunda incwadi kaLuka, le ndawo ikonta kutata Mark chapter 11 verse 17, udibana nabantu umngcwabo ugqityiwe, ubheka abadlakeli, unyana womhlolokazi uswelekile. Incwadi kaBhayibhile wafika uYesu wachitha ikhala, wavuka umuntu ofileyo. So le nto yokuvusa abantu abafileyo ayodlala uKristu into ayiqhelileyo, because wayezela amandla wabana avuse konke okufileyo, konke okunqabela abantu kwenzeke empilweni zabo. Uya kwincwadi kaJohn chapter 11, uLazaro uyafa, uspenda 4 days engcwabeni. Abantu baLazaro, uMartha noMaria, ithi incwadi kaBhayibhile xa ifika kubo bathi, Nkosi, uNtsukune efile. Uthi Yesu ngathi uyakhala, uzawuvuka. Bamkhokhela iBhayibhile bona kwincwadi yesitshiyelo, bathi sayazi into yobana uzawuvuka ngokuvuka babaninzi, because uthi incwadi yesitshiyelo kalone abancane nabadala bemi phambi kwetrone azavuleka amangcwaba, nabaselwandle baphuma. uYesu ukubona baqonda loo nto, uthi uYesu you should have known I am the resurrection and ndizimvusa nje uLazaro phakathi kweheaven, mna ndiluvuko uqobo lwabo. Uthi liphi ingcwaba lakhe, bathi nalo alivaliwe. Uthi livuleni ingcwaba, yangena indoda yamadoda engcwabeni. Indoda le mfukulu usifile, yahamba phambi kwengcwaba, yakhwaza, yathi Lazaro, Lazaro, vuka. Funeka bethile bavuka koko nakoko, bamkhulula isithandelo, abefile bavuka baphile. Xa ufunda uchapter 12, uMartha noMaria bahleli noYesu bayaselebreyitha, kumnandi. uLazaro ebefile, but ngoku uvukile. Eyona nto ndizakuyivisa ndiyomthiya, uYesu uline uvuko yena kuqala. uYesu wayengenelelisa kuvusa uLazaro, wayengenelelisa kuvusa intombi yayiwe, wayengenelelisa kuvuka unyana wamaSenayini, because uYesu uvuko yena kuqala. So amadlekazi asinyangile ke ngoku, sihlanjiwe ezolweni, siklini ngoku. uThixo uzama usibuyisela kwi-order yakhe, sibuyile ngoku sikwi-order kaThixo. There is a third person in the Trinity of God, onguMoya Oyingcwele. Ithi le ndawo sifunda kuyi-Paul xa efundisa khona ubomi ngokomoya, uthi uMoya Oyingcwele unamandla. Ndlela leyo unamandla ngayo unako uyiphilisa le nyama yenu, imizimba le yenu ifileyo sisona. So if awunayo uKristu uyaphila ehlabathini, yes, asiyiphilisi loo nto, but according to the Bible and the order yelizwi likaThixo ufile wena. If awunayo uMoya Oyingcwele, if read the Bible, ithi nangona imizimba le yenu ifile ngokwesono, because iwenjisi yesono xa ufunde eBhayibhileni kukufa. If uyona ayonto ilindeleyo ubana mawufe qha. That's why Yesu when
ngobahlambulula ukuthi ungaphindi uye wonke because besakulandela after wenile ukufa. And that death is eternal death. Ayikwakufa kwanasiyokungcwaba because kunelizwe esililungiselelwayo eliyincwadi yesishilelo elithi ngabonga umhlaba omtshele ezulwini lisihlala libheke ezulwini amasangwayo obhalwe ngonyana bakaSirayeli o-foundations zakhona zibhalwe ngamagama abapostile. So iphethe ukuthi the reason that sikhonza asikhonzeli nje bebona sifumane imoto sifumane izindlu sibeke imali eninzi ebhankini sinxibe kakuhle elele siyikhonzelayo kunelizwe elizayo lizodlululeli uzopheliswa nomhlaba lizopheliswa nelizulu lazululisha nomhlaba omtsha lona wenzelwe thina. So ukhonza kwakho awukhonzeli kobana wabonisa abantu ukuthi uyakwazi ukungena kule shop, uyakwazi ukutya kule shop, uyakwazi ukudrayiva nemoto endlini yakho wenzeka lento. If you watch social media, what is happening now, abantu bakompitha ngezinto abakwazi ukuzithenga. And this is what is happening. This is the problem, ladies. And this is affecting nebandla lonke liphela. Abantu bakompitha nge-statuses zalapha emhlabeni tobana mna yamisana ngithengela into ethile, ibhizinesi yami ngithengela into ethile, ngicula kwivenkile ethile, nditya ukutya okuthile. That is nonsense. That's nonsense. Because konke okudingwa yinyama against umoya ukukufa because ukufuna kwenyama usikezelele ekufeni. Ukufuna ningakurongo bakhona. I'm not saying that you should not lift up our status is when we are blessed. But if the main reason you want to call kubani status sakho masinyuke, you are not ready for lesson busy ngayo apha. Lesson busy ngayo apha. Ijabulile apha. Lesson busy ngayo apha. Ikwenza unabiko famous. Never famous unikas right now. Then when you land be famous because uthixo ingayiphika yemhlabeni ngabasebenzi bona bahambisa indaba zakhe. Lonke abantu abazohambisa i-agenda yabo. Into efanele iphushiwe i-agenda kaThixo. What's the agenda yabo? Hallelujah. So uPawulos uyafundisa ke ngoku. Uzama ubahlulela into yokuba impilo ngokwenyama ayilawulutho ayizuzeli into ephilileyo. Impilo ngokomoya isekelezele kwenyina kungaphakathi. Ilela lithi chapter 11 ukuba umoya kaKristu owamvusayo uYesu bayona abafileyo umbinga phakathi kulana. This spirit esithetha ngayo Lord usuKristu babafileyo kulapha mfumanayo the day sibhaptizwa amandla kaMoya Oyingcwele. It is the same spirit and uphilisa inyama yethu ukusifayisa nazo because unamandla wovusa uKristu kwelabafileyo. So uKristu when he had to resurrect umuntu wesithathu wedla wasemhlabeni wathi ndoda asikagcini masambe umsebenzi funeka uqhubekile. Wathi masambe bethe konke oMaria bathi bezibekiseni besengcwabeni bekhona umzimba. Bathi babesiya engcwabeni besakuzana endleleni bathi ilitshe saqendelwa ngani xa befika engcwabeni ilitshe kudala qendiwe umntelelele engcwabeni uvukile alabuza bonogada bathologada nimfulano ophilayo
That's why it's known as love. Safuso. Hasta aí no curva. Se é assim, da mano. Belizayo. Suzopia. Kulokisa mazayo. Esumelincha. Apo kasanga kwa zinyepesu. Nafukumu kona. Apo stumele kona. Siya kona. Kuma ya nufugile. Umekenyawa. Mansini mama. Amatama yefenaye. Masasema mwaneni. Apofuta weputa. Usase mwaneni. Impossible snaps. Isase mwaneni. Oitawa matosa. Usase mwaneni. Usase wanesuki. Usase mwaneni. Pandera stangere kano. Ego fuhile. Mansini mama. Mafuta na hatu. Yati na mtaje. Shabu. Unforgive. Mama fuga. Ila kaugui. Obabu usubile. Abazusa gozo. Efetu wakwaje. Kaufingeti. Usufuruti masabe. Unforgive. Na business yako. Amaneta. Ote masabe. Unforgive. Chakako ukene. Abafusa. Ote masabe. Unforgive. If we have 450, some countries
ipasiliso bande le 450,000 zipenisi ndathandi ufike ndithethiwa phaya ekhawuthini xa kuye emsebenzini ndasitenda ngayohlala ndatye ezipilisi kodwa izapha enkonzweni ndibulalela sintlungu sezinye ngolesini lihleli apha ndafowunela inkosikazi kwasa yile nto namtshatayo une-plans wasendleleni ndiyangafuna belini Awuzazela best players. guys sort out ngoba usondeza abantu abarayithi akasondezi into so ithi nkosikazi ingafonele umama uJobe akanazi painkillers na safika nalapho enkonzweni umama uJobe ugangwedini esafika sibe zapilisi iyangibulala ezinye ndasela kwethimbilini ndakhonza kwabantu ndahamba nolala savuka ngolwesihlanu salapha najibilisi sakhonza kwabantu njengoba siduda landela sizinyo apha and andizokhupha nokwamani i-easter kuyona uyabaqasha 9,450 wayesonke ndavuka najibilisi kwamanye apha enkonzweni bayilonda ndehlandisenyuka ngondiyolala ndana ndizositya ezipilisi andisoze ndisitye tu zohamba nolala ndingasityanga futhi ndahamba nolala andazitya iipilisi ndavuka namhlanje ekuseni bendithenge ezinye ndazijonga ezibizanasena ndayabizoniki uza nkosazi kanene iipilisi zityiwa ngobana funeka utye kuqala before utye iipilisi uthe ewe angaziyo xa ufuneka osityanga ngatyanga akusezihasa kuphele konke akho ngxaki aqonda ndizozitya ukusukela izolo imini yonke uzawuthi xa ngokantye iipilisi 5 because uphila ngaphakathi kuba uyesu uvukile ndingazixele emthandazo ndandikosi kuvukile neyam impilo mayivuke ishona vesi siyifundayo ngemisiphele phela ukugula unako ukuyiphilisa namhlanje thetha emzimbeni wakho uthi kuba uvukile uyesu mzimba wami phela ukufa kufa phuma emzimbeni wakho kuba inkosi uvukile ukuyesu uphilisa amazinyo intwana kamani ngayiphilisa impilo yakho thetha ilizwi lakhona phezukwempilo yakho ngegama lenkosi amen. Thank you.